Ɛn ni mëë cɛ thuɔ̱k. So mɛn wa dut in tiani lar yɛ ti lɔc ɛlɔ̱ŋ. Cɛn ciötkun bi kuɛn, but yɛn diaal lar yɛ ti lɔc. Mi ŋi̱i̱c jɛ ji̱n ciek kiɛ waw. Kä ti kä organization ni mɛni, kä ta̱a̱ ɛn ca duɔr organize kɛ jɛ. Ki cäŋ ci ti thi̱n bä. Ɛn succeed ɛmɛ lɔ do̱n nɛ nɛ bek kɛ yɛ. Yɛn mɛn ciɛ waw diaal ɛn tiani. Cä yɛ la̱t ti lɔc. Lɔ do̱n nɛ nɛ tɛth lɔcdä kɛ mɛn cia la̱t. Ɛ nyɔk wek kä mɛn den kɔ̱kiɛn tin guurkɛ tin ci lɛt kɛɛl kɛ kɛ. Lɔ do̱n nɛ nɛ cia la̱t mi di̱i̱t cia la̱t. Kɛ cia cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ nyit tin tiani. Lɔ do̱n tɛ lɔc mi di̱i̱t. Cia la̱t mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ cia jɛ la̱t in diaal. Bi yɛn ŋa̱cni jɛ inɔ ɣöö nɛnɛ tɛth lɔcdä kɛ mɛn cia la̱t. So man di̱tni tin di̱t ti ci ben gua̱a̱ ŋa̱rkä. Mɛn man di̱tni kɛn ben ɔ. Mɛ ci pa̱kɔ kɛ nandɛ. Kä mɛ ci pa̱kɔ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ thil ram mi no̱o̱ŋɛ. Ci lɔcdä tɛth kɛ yɛ kɛ mɛn cia la̱t. Kɛ ɣöö cia jɛ witness, cia wä bak raar kɛ dholi ti tiani. Lɔ do̱n nɛnɛ ɛ la̱t mi di̱i̱t nyothɛ jɛ ɣöö nɛnɛ ti yɛn kɛ nhök mi di̱i̱t rɛy wec ɛmɛ. Ɛ te lɔac mi di̱i̱t lar yɛ te lɔac kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Lɔ do̱n tɛth lɔcdä kɛ yɛ yɛn mɛn wa̱du diaal. Kɛ mɛn cia la̱t ɛn ni kiɛpɛ jɛ ɛn la̱t la yɛn a lɛt kɛ ŋa̱cɛ jɛ mi la yɛn a lɛt ni ciaŋ cia tuɔk kɛ nɛmɛ. Kä la̱t jɛ ni ciaŋ bi Kuoth yɛ bo̱th. Rɛy lätdun mɛ lät yɛn ɛ ŋa̱cɛ jɛ ɣöö raan mi lät duɔ̱ɔ̱r kɛ kui̱ wecdu ki lät duɔ̱ɔ̱r. Kɛ lɔcdu kɛɛliw luɔt ɣöö la Kuoth ya luäk thi̱n. Luaŋ in ci Kuoth ɛ ka̱m yɛ la yɛn duɔ̱ɔ̱r lät gɔaa kɛ lɔcdun kɛɛliw. Luɔt ɣöö nɛnɛ a ti thi̱n. Luɔt ɣöö la̱tdɛ jɛ. Ci lɔcdä tɛth kɛ yɛ. Ɛn ni bi Kuoth yɛ puɔth. Ma thiecdä mɛn dɔ̱ŋ wëë kä wuni ciɛ waw. Yɛn ciɛ waw wuni cia la̱t mi gɔaa cia la̱t. Yɛn nɛy diaal tin ci ben mɛ ram mi kɛn ben. So ram mi kɛn ben bä tëë kɛɛl kɛ kɔn kɛ cɛ contribution cɛ yuɔr piny. Kiɛ nan gua̱a̱dɛ min tëë thi̱n. So mi thiak gua̱a̱dɛ dee a ben. Tha̱a̱ŋ nath pɛk raan kɛ wun nɛnɛ ka̱n lony lɛt. Pɛk raan kɛ wun nɛnɛ ci nan gua̱a̱th. Lar yɛ te lɔac yɛn wuni tin di̱t. Tëë ci bak raar kɛ na kɛɛl. Kä cia nhɔk kɛ wun nɛnɛ bia jal kɛɛl kɛ dhɔli. Cia la̱t mi gɔaa cia la̱t. Wäni kä gat tin kɔɔrun. A wäni kä ŋuɛ̈tni wa̱du. So mɛn cia la̱t ɛ mi gɔaa. Cia wecdan kam nhial. Cia nyoth ɛ wa̱du tëëkɛ power, tëëkɛ luaŋ. So ɛ jɛn in cɔal kɛ wec luaŋkä, ɛ wec luaŋkä mi ce̱tkɛ nɔ. Kɛ ɛn duɔ̱ɔ̱r luɔt ɣöö nɛnɛ la kɔn dhil ɛ lät kɛ luɔtdɛ mi ci kɔn jek ɣöö bi kɔn la̱t. Cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ mi ci kɔn la̱t pan kä jɛ. Ɛ mi gɔaa. Pek in ci kɔn la̱t. Ci pek mi thiak. Ɛ pek mi gɔaa. Ya dee lar yɛ yɛn ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n. Pek in ca la̱t ɛ ciɛ waw kɛ ŋa̱r i̱ pan kä jɛ. Dɔ̱ŋ ci liŋ kä bɛ nyɔk ɛ lɛri. Cikɛ yio̱w ti 33,000 ci kɛn kɛ mɛk. Ti 30,900 kɛ kac. 2,000 te wi̱c luɔt ɣöö nɛnɛ kɛ la lo̱o̱n. Ku la la̱t mi ni̱n di la̱t ɣöö cikɛ la̱t ɛlɔ̱ŋ. Cikɛ la̱t mi gɔaa ni jɛn ci kɛn la̱t. Ani, ɛ te lɔac mi di̱i̱t. Bi Kuoth kɛ puɔth rɛy la̱t ɛ lɛt kɛnɛ. Te lɔacdä mɛn dɔ̱diɛn bɛ la̱r Gaa-jaak tëë ci ben. Rɛy la̱t kɛ mi ce̱tkɛ nɛmɛ. Ci lɔc tɛth kɛ yɛ yɛn Gaa-jaak diaal tëë ci ben. Kua̱r Gaa-jaak da̱ŋ rɛw tëë ci ben. Bo̱th Kuny kɛnɛ Buk Gak. Ɛn ni thank you, ci lɔcdä tɛth kɛ yɛ. Kɛ ɣöö ciɛ kɛ support dun cia la̱t. Cia go̱r ɣöö bi yɛn nɛmɛ bi la̱t kɛ nɛy kɛɛl. Lɔc tɛth kɛ ta̱a̱ cia la̱t. Ɛn ni thank you. Cɛ la̱t te lɔac kä wec wa̱du bä kɛɛliw lɛr yɛ te lɔac. Ɛn ni thank you kɛ ɣöö cia nhɔk ɣöö nɛnɛ bi kɔn cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛn wäridan. Ɛn lar kuäär Gaa-jaak te lɔac kuäär ɛn kuäär electoral committee. Lar jɛ ti lɔc. Ka jak electoral committee tin bo̱thkɛ ɛ kuäär Malakal Dɛŋ. Malakal yɛn team du ni thank you. Thank you kɛ kuäär kɛ lat in ci lat. Ci lat mi gɔaa ci lat. Ci lɔc tɛth ɛlɔ̱ŋ. Ci cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ nɛy. Ci pa̱a̱n mi di̱i̱t ci lat. Ɛ ji̱n gat ci waw. Kɛ ji̱n kuäär Gaajaak. So ɛ lat mi gɔaa ci lɔc tɛth. Ci nɛy support ɛlɔ̱ŋ. Ci yio̱w di ŋuan ci kɛ yuɔr piny yɛn ɛ team du. Ɛn ni ci lɔc tɛth kɛ support i̱ ci lat. Ci jɛn ɛn go̱o̱r latdɛ. So ci waw ci lɔcdiɛn tɛth kɛ ji̱. Ɛmɛn i̱ Gaajaak rɔ kɔ̱kiɛn kɛ lat i̱ ci nyuɔ̱th community. So mëë ci lat yɛn ɛ team du nyuɔthɛ mat mi gɔaa kä ɣöö nɛnɛ Gaajaak ti kɛn kä the same umbrella. Ani thank you kɛ lat dee ci lat. Dee Gaajaak sub community dee kɛ lat ti lɔc. Lat yɛ ti lɔc community NCA min bo̱thkɛ a kuäär Gattiec Rik. Ani thank you yɛn ɛ team du kɛ lat dee cia lat. Cia lat mi gɔaa ni jɛn cia lat. Ci lɔc tɛth kɛ cia show up kɛ support dun in cia lat. Lɔ do̱n nɛnɛ te lɔc mi di̱i̱t. Lɔc tɛth ɛlɔ̱ŋ. Cia ben cia niɛn raar kɛ nɛy kɛɛl. Cia support dun in gɔaa in cia lat cia lat. Ani thank you. Ci lɔcdä tɛth kɛ ji̱. Kuäär Koda, Paul Wicing. Ani thank you kɛ min ci lat yɛn ɛ team du. Ci lɔc tɛth. Lɛr ci waw diaal lɛr kɛn yɛ malɛ. Lɛr kɛn yɛ te lɔc. Tɛth lɔcdä ɛlɔ̱ŋ kɛ diɛn Koda tëë ci ruac. Tëë ci show up kä cikɛ support diɛn lat. Kä cikɛ ci waw cum kɛ ruacni tëë gɔw tëë ci kɛn kɛ lat. Ani thank you. Lɔ do̱ nɛnɛ nyuɔth jɛ ɣöö nɛnɛ wec mi tëë kɛ diɛni la kɛn ruac mi gɔaa la kɛn a lɛt kä bikɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ dhɔli. Ta̱a̱ yɛ cia lat lɔ do̱ ci lɔc tɛth. Yɛn diɛni tëë ci ben. Gat Bɛɛl Gatkuɔth kɛ Ɣöth Cut kɛ Gat Gatluaak, kɛ Gat Gatluaak in dɔ̱ŋ. Gat Gatluaak ni Cuɔl kɛ Gat Gatluaak ni Gat Kal. Ci lɔcdä tɛth kɛ yɛ kɛ Gat Cuɔl ni Ruɔt. Ca yɛ lat te lɔc yɛn diɛn Koda ti ji̱ cuɔ̱ŋ kɛ nɛy kɛɛl. Ani thank you. Kɛ Gat Ki̱i̱n Yieen. Ani thank you. Mɛn ni nɛy dɔ kɔ̱kiɛn ti ka̱n ciötdiɛn mɛn cin tɔ kä Koda community nɛy tëë ci ben kɛ jɛn ta̱a̱ mëëdan. Ani thank you. Mɛ ram ɛ kɛn ben ɔ ani ci lɔc tɛth kɛ yɛ. Larɛ Mathiaŋ community larɛ te lɔc. Ci lɔc tɛth kɛ yɛ. Ci Lul Gatkuɔth ci lɔc tɛth kɛ ji̱ kɛ ta̱a̱ ci lat ci cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ nɛy. Ci ben larɛ kuäär ni Gatluɔth ni Cuɔl larɛ te lɔc. Lɔ do̱ nɛnɛ cäŋ ni mi kɛn a ben ci cɛ te kɛn a ben. Lɔ do̱ nɛnɛ cɛ cie cɛ ben cɛ yɔt kɛ cɛ te lɔcdɛ cɛ lar. Kɛ ɣöö bi lɔ do̱ pɛrɛ kɛ ɣöö nɛnɛ cɛ ben bä. Ani thank you Mathiaŋ community kɛ mɛn cia lat. Lɔc tɛth kɛ ɣöö cia cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ nɛy. Larɛ Gɛy community larɛ yɛ te lɔc. Kɛ ɣöö cikɛ ben ci kɛn support diɛn ci kɛn lat. Gɛy community min böthkɛ Nhial Bil Diɛt. Ni Nhial tɛl thank you. Ca te lɔc mi di̱i̱t yɛn ɛ team du. Cia lat mi gɔaa cia lat. Tɛth lɔcdä kɛ yɛ ɛlɔ̱ŋ. Thiäŋ Bar larɛ kɛ te lɔc. Kuääriɛn lɔ do̱ nɛnɛ thɛram ci ben kä kɛ. But kuääriɛn lɔ do̱ cɛ yuat cɛ support cɛ thop. Cɛ yio̱w ti 250 cɛ wat di support kɛ kɛ. Jɛn tëë ni kɛ New York. Cɛ lar ɣöö nɛnɛ cɛ bi cop. Kä thilɛ ram mi thiak mi dee delegate kɛ jɛ ŋuɔth idan. Cɛ wä bä thop ni support. Lɔ do̱ cɛ support cɛ thop kɛ 250. Ani thank you. Kuäär Bar, Mister Day. Ci lɔc tɛth kɛ mɛn ci lat. Ɛn ni thank you. Ɛ support mi gɔaa. Ɛn dee young generation dee kɛ lat ti lɔc. Nyiŋ tëë ci ben. Kɛn ni bi rɛc kɛ dit ɛ pay dit ɛ play ni. Lot ɔ ni ci kɛ lat mi gɔaa ci kɛn lat. Nyiŋ, thank you for your participation. Cia lat mi gɔaa ni jɛn cia lat, cia community dun, cia nyuɔth wä nɛnɛ kɛ yɛn la ŋuɛn tɔ, cia wä cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɛ. Thank you kɛ bɛ rɛc jɛ cia bɛ rɛc kɛ jɛ, kɛ participation, kɛ energy cia lat thin kɛ tam mi di̱i̱t ɛ cia lɛl ku yɛn practice lat, kä cia kɔk kɛ bieyni, cia ben kɛ uniform kɛɛl, lot ɔ te lɔc mi di̱i̱t, cä yɛ lat te lɔc. Te lɔc in dɔŋ, wëë kä ram mi bo̱o̱th kɛ. Nyɛ Nyarɛth. Nyarɛth ci lat mi di̱i̱t ci lat. Ɛn ni thank you. Lar ji̱ te lɔc, kɛ lat in ci lat. Kä lar ji̱ thank you. Kɛ di̱i̱t in dɔŋ ci rialikä. Kɛ ɣöö bi nyiŋ ben bɛ rɛc kɛ jɛ. Lot ɔ nɛnɛ a lat mi di̱i̱t. So ci nɛy surprise. Kɔn nɛy diaal ɣän a wänä kä ji̱ wa̱a̱ dut ɛ kɔŋ. Ku kɛnɛ ŋa̱c ɣöö tëëkɛ dit mi ci rialikä, but ci nɛy ben surprise kɛ jɛ ɛn dit, kɛ ta̱yɛ ben yɛ rɛc kɛ jɛ. Ɛn ni thank you. Ci lat mi di̱i̱t lot ɔ nɛnɛ ci lat. Ci lɔc ɛ tɛth kɛ ji̱, kä ci lɔc ci waw diaal ɛ kɔ̱kiɛn cɛ tɛth kɛ ta̱a̱ ɛn ci lat. Ɛn ni thank you, ɛ lat mi gɔaa lot ɔ nɛnɛ lɛ ni ɛ wee wä nhiam. Lot ɔ thank you, bi Kuoth ji̱ puɔth kɛ jɛ ɛn ɔ. Ɛn tëë nɛy ti bä lat te lɔc. Ciɛ nɛɛri ciekdä, cɛ ŋi̱i̱cdan cikɛ ben. Thiɛŋ, mɛn thiɛni, cikɛ ben cuɔ̱ŋ kɛɛl kä, ci kɛn ben support. Lar yɛ te lɔc. Man di̱t ëë ci ben, cɛ ben cuɔ̱ŋ, ci lɔc ɛ tɛth, kɛ ruac in tëë cɛ lat. Ci lɔc ɛ tɛth, kɛ ɣöö cɛ mëëdan ca tɛn. Lot ɔ tɛth ni lɔcdä ɛlɔ̱ŋ, kɛ ɣöö ci ben. Yɛn nɛy diaal dee ci ben. Ɛn ni ci lɔc ɛ tɛth kɛ yɛ, yɛn ci nɛɛri ciekdä, te lɔc mi di̱i̱t. Ci mani ciekdä bä lar kɛ te lɔc, kɛ ɣöö cikɛ rɔ̱diɛn jɛ cɛ ŋi̱i̱cdan, ci kɛn ɛ nyuɔth ɛ ɣöö nɛnɛ, ɛ duŋ nyaatdiɛn lat kɛ mɔ. Cikɛ te lɔc mi di̱i̱t ci kɛn lar, cia kɛ nɛn cɛ ŋi̱i̱cdan. Ci lɔc ɛ tɛth kɛ ruac cia lat, kɛ min cia support ɛn cia thuk. Ɛn ni thank you. So, te lɔc ɛn dɔ̱diɛn lar jɛ ji̱ Nasir community. So, ji̱ Nasir community, ci lɔc ɛ tɛth kɛ yɛ. Lot ɔ cäŋ ni mëë ka̱n yɛ lɛ cuarɛ. Ɛn ni sorry ko ci delay lɔŋ ka̱n yɛ cuarɛ. Kä ci ŋuani na. Lot ɔ nɛnɛ ka̱n yɛ cuarɛ. Cäŋ ni mëë ci lɔcdun jiɛk. Ɛn ni thank you. Lot ɔ nɛnɛ support yɛ cia lat kɛ yio̱w ti 900. Lot ɔ ɛ support mi di̱i̱t. Ɛ support mi di̱i̱t. Ɛn ni di lar yɛ sorry. Kɛ ɣöö nɛnɛ kɛn yɛn gua̱a̱th jek ca yɛ cuarɛ kä ci piny ɛ wäär. Lar yɛ te lɔc ɛlɔ̱ŋ. Lot ɔ kuecä yɛ, kɛ kuecä ciötkun. Duundɛ ɣöö kɛ ɣöö cia ben ni kɛ nyuɔth kɛ yɛn ji̱ Nasir community. Lot ɔ nɛnɛ lar yɛ te lɔc mi di̱i̱t. Ni bi Kuoth yɛ puɔth. Ma thiec ɛn dɔ̱diɛn wëë kä ji̱ wa̱a̱du. Ji̱ wa̱a̱du tin te kä Africa kiɛ ti wi̱i̱ni ti gööl. Lar yɛ te lɔc kɛ mɛn cia lat. Ci lɔc ɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ. Ji̱ wa̱a̱du tin te kä Maiwut, cɛ ŋi̱i̱cdan i̱ lät kɔn duɔ̱ɔ̱r, lot ɔ nɛnɛ cikɛ nyuur bä kä Maiwut thɔŋ mi kɛ kɔn kɛɛl. Cikɛ support mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ, ci kɛn thop, cikɛ nyuur gɔaa kɛl, cikɛ ma thiecdiɛn mi gɔaa mi clear ci kɛn lar. Ji̱ Gambɛl inɔ bä, thop kɛn te lɔcdiɛn. Ji̱ Jubɛ, thop kɛn te lɔcdiɛn bä. Kuäär Jubɛ, lot ɔ ci lɔc ɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ, cɛ te lɔc mi di̱i̱t cɛ lar ɛlɔ̱ŋ. The same thing kuäär Kenya. Cɛ te lɔc mi di̱i̱t cɛ lar ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ. Inɔnɔ, ɛ wänä kä kuäär Gambɛl, cɛ te lɔc mi di̱i̱t cɛ lar. Kuäär Egypt bä, cɛ te lɔc mi di̱i̱t bä cɛ lar. Cɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ nɛy, wänä kä ji̱ Uganda bä, lar kɛn te lɔc bä. Lar yɛ te lɔc, yɛn kua̱r Africa diaal tɔ̱ni. Kua̱r wa̱a̱du tin te kä Africa. Wänä kä community kɛɛliw. Kɛ ta̱a̱n cia cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ nɛy kɛ jɛ. Ɛn ni thank you. Bi Kuoth yɛ puɔth kɛ ta̱a̱n cia lat. Lot ɔ lɛt kɔn community dan kɛ. Lot ɔ jɛn the same thing lɛt kɔn mɔ. So mɛ lɛ ni gua̱a̱th mɛ jɛ lɛ diɛn a thɔŋ mi. Ɛn ni canɛ lɛt mɛ go̱o̱r kɔn ɛ lat kä ɣöö nɛnɛ bi kɔn lɛt. Canɛ community dan canɛ lɛt kɛ. Canɛ mi gɔaa lat rɛy community kä dan. So mi ci kɔr mat yɛn kɛ nɛy gua̱a̱th mɛ ti dan luɔt ɣöö nɛnɛ dee a dit. Luɔt ɣöö dee a dit dee a mi gɔaa dee a lat rɛy dhɔaran. Ɛn ni canɛ mi gɔaa lat rɛy dhɔaran. Wanɛ kɛ wä nhiam go̱o̱r kɔn lat. Ci kɔn nyuɔth ni jɛ baaŋ ɛ ti kɔn community. Nyuɔth go̱o̱r kɔn ɣöö nɛnɛ bi kɔn mi gɔaa lat. Ba dhɔran kɛ kɛ jɛ bi wadu ba community mi gɔaa. Mi tekɛ ti lätdɛ. Luɔt ɣöö nɛnɛ te luaac mi gɔaa mi di̱i̱t wëë kä yɛ. Ɛn larɛ ma thiecdä min jɔak wëë kä nɛy da̱ŋ rɛw tëë ci ben kä Canada. Larɛ Nyakuɛk te luaac ku ci nɛy in bay kä cɛ nhɔk ku bɛ ben. Luɔt ɣöö cɛ ben, luɔt ɣöö nɛnɛ cɛ ben te kɛɛl kɛ nɛy. Ani Nyakuɛk, thank you. Kɛ mɛn ci lat luɔt ɣöö ji̱n panan mi gɔaa. Luɔt ɣöö ci ji̱n panan wadu kärɔa a wänɛ kä nɛy diaal kiɛ Nuääri diaal luɔt ɣöö dietku gɔwkɛ. Ani ci lɔc a tɛth kɛ ɣöö ci ben. Nhiarik lar yet te lɔc kɛ ɣöö ci mɛk ci ben. Ani thank you kɛ ta̱a̱ ɛn ci lat. Lar nya tɔŋ yik ni nya laŋ lar yet te lɔc. A panan ŋäc kɔnɛ luɔt ɣöö nɛnɛ cɛ ben. But luɔt ɣöö nɛnɛ kɛnɛ te can kɛ jɛn cäŋ ëë dan ko dee a diet kɛ dee kɛ ci ŋa̱r cɛ dit. Ɛn ni lar ji̱ te lɔc kɛ ɣöö nɛnɛ ci ben bi gua̱a̱k pa̱a̱t kɛn wen kɛ ben dee ben kɛ jɛ ko ëë duundu. Ji̱ ram kɛɛl kä wa̱a̱du i̱ path thit, but ti ni gua̱a̱du ko nɛnɛ ji̱n panan. Thank you kɛ di te nɔŋ ci cak kɛ wa̱a̱du. Ɛn ni thank you ci lɔc nath tɛth kɛ jɛ. Ɛn ni rɔm ni thi̱n. Luɔt ɣöö mi cɛ tɛth gua̱a̱th mi ci ben kä wa̱a̱du luɔt ɣöö nɛnɛ bia wi̱i̱ thi̱n. Bi diet ku ti gɔw tɔ bikɛ wi̱i̱ a kɛdi. Te lɔc mi diet ɛlɔŋ. Ɣän di lar yɛ te lɔc yɛn diaal, yɛn nɛy diaal tin ci nɛmɛ lat kɛ mal. Ɛn ni ca te lɔc mi diet. Nyɔk lar nɛy diaal nɔŋ kɛn ni ben. Lar kɛ te lɔc kɛ bia jal kɛ mal. Bi Kuoth yɛ jal kɛ mal bia wä guäthnikun tin cia wä tin wä yɛn thi̱n. Yɛn nɛy diaal in ci cop bä. Lar yɛ te lɔc guäthnikun. Cäŋ kan ilɛ yuat puɔn kan cop kɛ puɔn. Ŋäcni jɛ ɣöö nɛnɛ ci la te lɔc. Ci cop ci Kuoth jal kɛ mal ci loc gua̱a̱du kɛ mal. Dɔ̱ŋ cɛn bi li cop ni riwdun yɛn diaal kɛ puɔni. But mi ci cop kɛ puɔn ci gɔaa kä mi kan cop kɛ puɔn bi ŋa̱cni jɛ ɣöö nɛnɛ tɛth lɔcdɛ kɛ ji̱. Kɛ lar kɛ ji̱ te lɔc mi di̱i̱t. Inɔnɔ ani canɛ Kuoth la te lɔc kɛ cɛ kɔn jal kɛ mal. Luɔt ɣöö ci kɔn wä kä cɛ kɔn luɔc jɔk kɛ mal. Luɔt ɣöö ci dunan cɛ thuɔk kɛ mal. Ani te lɔc mi di̱i̱t. Ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ dee pek thi̱n ɔ dee lar yɛ te lɔc. Yɛn nɛy diaal in guic bä cɛ yɛ la te lɔc kɛ ɣöö cia nɛmɛ cia guic. Ani kua share bi ram mi kɛn guic luɔt ɣöö bɛ lɔ wä nen. Ani thank you. Ci lɔc tɛth ɛn Bany Ciök Tut. Ani thank you. Wadu president kä United States. Thank you.